Unrhyw beth arall? Mae'n cofiadau? Alla i ddim meddwl. Felly, dewch i ni wrando ar eiriau Iesu Grist i'n helpu ni i feddwl am yn thema ni heddiw, ac i'n helpu ni feddwl am pwy mae'r Beibl yn ddeud ydy yr anrheg penna. Be mae Iesu'n ddeud y fama? Ioan 14:27, pan mae o'n siarad efo'i ddisgyblion. Yr wyf yn gadael i chwi dangnefedd, yr wyf yn rhoi i chwi fy nhangnefedd i fy hun. Nid fel y mae'r byd yn rhoi, yr wyf fi'n rhoi i chwi. Peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, a pheidiwch ag ofni. Pa mae'r arglwydd yn rhoi, pa mae Crist yn rhoi, mae o'n rhoi gwahanol iawn i be da ni'n gael yn y byd. A mae o'n rhoi sy'n ymwneud â pwy ydy Iesu Grist, be mae Iesu Grist wedi wneud, a be mae hynny'n olygu i'r rhai sydd yn derbyn ganddo fo. Ac mae tengnefedd yn thema godith y nes ymlaen hefyd. Lle da ni'n mynd i fod yn addoli ac yn diolch i Dduw am ei heilioni i ni yn Iesu Grist. Dwch i ni weddio i ddechrau ac yna mi wnawn ni ganu mawl hefo'n gilydd. Dwch i ni weddio cyn hynny. O arglwydd ein Duw, da ni yn plygu o dy flaen di y bore yma, yn rhyfeddu dy fod ti y Duw tragwyddol, y Duw sydd yn sanctaidd ac yn gyfiawn, hefyd yn Dduw hael, yn Dduw sydd athgariad yn gorlifo tuag ata ni yn dy fab Iesu Grist. Ac wrth i ni nesau at y dolyg, da ni yn dod at yn gilydd yn gofyn arglwydd nid i ddangos i ni o'r newydd bore yma. Pwy ydy yn gwaredwr ni? Pwy ydy yr anrheg rhyfeddol yma roddwyd i'r byd trwy dy fab Iesu Grist? Da ni'n gofyn arglwydd y byddi di'n bendithio, y byddi di'n arwain. Arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di trwy dysbryd yn helpu ni i dawelu ger dy frondi. Ac da ni'n gofyn y byddi di yn gweithio ar yn meddyliau, ar yn calonna ni, fel yn bod ni yn gallu rhoi yn moliant yn diolchgarwch i ti. Yn rhyfeddu bod Iesu wedi dod yn geidwad i ni, bod Iesu wedi talu'r pris, bod Iesu wedi concro gelynion ar yn rhan ni. Derbyn yn clod ar mawl ni, ac arwain ni bydd yn agos at y rhai sy'n methu bod hefo ni am wahanol resymau. Arglwydd amlyga pwy wyt ti i ni. Wrth i ni ofyn hyn i gyd a cyflwyno'r amser yma i ti, yn enw ac yn heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Felly, da ni'n mynd i ganu i ddechrau am y llawenydd mawr fo mhob man. Pam? Anfonwyd Crist i'n byd, pob calon oer gwnaed iddo le a'i ganmol efo hyd. Ac ar ôl hynny, da ni yn mynd i ganu un o hen garola Cymraeg. Wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawr ocar i oed. Darfu Moses a'r proffwydi, gan gynnwys Eseia, byddwn ni'n edrych arno fo bore yma, ddweud amdano cyn ei ddod, Iesu yw, gwir fab Duw, ffrind a phrynwr dynol ryw. Dwch ni godi i ganu.
Y waith yn helpu ni i glodfori yr arglwydd Iesu yn fwy nag unrhyw beth arall. Da ni'n gofyn arglwydd y byddwn ni'n profi llawenydd cynyddol, nid y llawenydd o gael pethau yn unig fel mae'r byd yn ei ddathlu, ond y llawenydd gwirioneddol hwnnw o dadnabod di, o dy drysori di, o brofi dy gariad, dy faddeiant, yr heddwch hwnnw na wyr y byd amdano. Arglwydd maddau ni bod ni'n llwyddo i ddod at y dolyg a bod chdi yn rhan mor fach o'n paratoada ni mor aml. Da ni'n gofyn y byddi di trwy dysbryd yn argyhoeddi ni, y byddi di'n yn symud ni i foliant stofn, a bod yn gwerthfawrogiad ni o rhywun sydd yn rhagori ar bawb arall, yn cynyddu i ni ac i bobl ledled y byd. Trigar ha felly, a bendithia ni wrth i ni ofyn hyn, clod i enw Iesu Grist. Amen. Wel, da ni'n troi at Eseia pennod 9 bore yma, adnodau cyfarwydd iawn i ni dwi'n siŵr, a da ni yn symud gannoedd o flynyddoedd cyn gen Iesu i broffwydoliaeth Eseia. A'r hyn mae Eseia yn ddatgan yma Duw am i roi i'w bobl. Felly, cychwyn y pennod 9 fyddai'n ddarllen o adnod 1 i ddiwedd adnod 7. Felly, dwch ni wrando ar air Duw hefo'n gilydd. Ond ni fydd tywyllwch eto i'r sawl a fi mewn cyfyngder. Yn yr amser gynt, bu camdrin ar wlad Sabilon a gwlad. Y rhai a fi'n byw mewn gwlad o gaddig didew a gafodd lewyrch golau. Amlheaist o'r foledd iddynt, chwanegaist lawenydd, llawenhant o'th flaen fel yn adeg y cynheuaf, ac fel y byddant yn gorfoleddu wrth rannu'r ysbail. Oherwydd drylliaist yr iau oedd yn faich iddynt, a'r croesfar oedd ar ei hysgwydd, a'r ffon oedd gan ei gyrrwr fel y nydd Midian. Pob esgyd ar droed rhyfelwr mewn sgarmes, a phob dilledyn wedi'i drybeiddu mewn gwaed, fe'i llosgir fel tanwydd. Canys bachgen a aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwir, cynghorwr rhyfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth nac ar ei heddwch, i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth, i'w sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder o hyn a hyd byth. Bydd seel arglwydd y lluoedd yn gwneud hyn. Amen. A mi ddown ni yn ôl at yr adnodau yna sydd yn disgrifio y mab sy'n cael ei roed yn nes ymlaen. Ond cyn hynny, blant, da chi eisiau dod ymlaen i mi gael sgwrs bach efo chi? Chi helpu fi hefo cardyn dolyg. Bore yma, dwi eisiau i chi helpu fi trwy feddwl am anrhegion dolyg, iawn? Presanta dolyg. A'n nghwestiwn cyntaf fi ydy, a dwi'n eisiau chi ddeud wan, dwi'n gwybod beth ydych chi'n meddwl. Mae Rhodri mynd i ofyn be dwi eisiau dolyg. Dwi'n mynd i ofyn hynny i chi. Be dwi eisiau i chi helpu fi feddwl amdano fo ydy, be sydd yn gwneud anrheg da? Iawn? Be ydy'r peth yna sydd yn gwneud rhywbeth da chi'n derbyn yn anrheg gwych? Anna? Chocolate. Iawn. Felly, rhywbeth wyt ti'n gallu fita. Rhywbeth melys ti'n gallu fita. Okay? Felly, fysa ni'n disgrifio chocolate fel rhywbeth dymunol, rhywbeth neis i ni gael profi rhywbeth braf wrth i fita fo. Yeah? Ti'n eisiau chocolate i sbio yma, nag oes? Na. Na, iawn. Just checio. Ella bod yna rhai pobl yn cael chocolate a just yn rhoi o fyny ar silff ben tân i pawb gael sbio yma. Da. Felly rhywbeth neis i'w brofi, rhywbeth ti wedi bod yn disgwyl amdano fo am yn hir, ia, ac felly mae i dderbyn o ti fel,
Hwna, dwi wedi bod yn edrych ymlaen at ddod da iawn. Llici? Rhywbeth ti'n gallu defnyddio am hir a di o ddim yn torri. Mae hwnna'n ateb da, achos ti'n gwybod be? Sawl gwaith pan o'n i yn tyfu fyny, o'n i'n cael anrhegion. Ac oedd o'n teimlo fel oedd o'n para diwrnod, a oedd o'n i wedi torri fo. A wedyn oedd mam a dad yn deithio fi, o dyna fo, bai chdi di oedd, os chdi di edrych ar i ôl o. Rhywbeth arall, felly mae gennym ni rhywbeth neis, rhywbeth braf i ni brofi, rhywbeth o'n i wedi bod disgwyl amdano fo'n hir, rhywbeth sydd yn para'n hir, be arall sy'n gwneud anreg da? Ti? Os ti'n dweud ti'n Ia. Amrywiaeth. Felly bod o ddim yn rhywbeth mae gen ti lwyth ohonyn nhw'n barod. Oce, ia. Wel, diolch i chi am hynny. Mae hynna'n help. Help garw ella i mam a dad hefyd, o ran gwybod beth sy'ch chi'n licio gael doleg. Be ydych chi'n meddwl oedd yn anrhegion poblogaidd tua 60 mlynedd yn ôl? Ydych chi'n meddwl? Dach chi eisiau fi ddangos i chi? Mae gen i lun be oedd yn anreg poblogaidd iawn yn just tua 1959, 1960. Na fo, hwnna oedd yr anreg mwyaf poblogaidd. Hula hoop. Wan ta, sut fysa chi'n teimlo tasa chi'n cael hula hoop fel anreg dolyg? Felly, iawn. Ond, diwedd y 50au, cychwyn y 60au, hwn oedd y peth i gael. Be sy'n gwneud hula hoop yn anreg da, ddech chi'n meddwl? Gyda? Ti'n gallu defnyddio fo i wneud bach o marw'r corff? Ydy pobl yn cael hwyl, ddech chi'n meddwl, yn defnyddio hula hoop? Ne. Felly maen nhw'n cael mwynhad allan i ddefnyddio fo. Mewn ffordd, ddim yn union rhy fath, ond ffordd debyg i'r siocled, da ni'n cael mwynhad o brofi fo. Iawn. Felly oedd hynna tua 60, chydig bach yn fwy o flynyddoedd yn ôl. Cwestiwn anoddach, chwan. Be ydych chi'n meddwl oedd yr anrheg poblogaidd tua 100 mlynedd yn ôl? O'r hennau? Bosib. Ond dim dyna sgynna i ddangos i chi. Ti'n gwybod, Beca? Na, ti'n llaw fyny. Da chi eisiau fi ddangos i chi? Mae gynna i un ohonyn nhw. Hancas boced. Nes i googlo fo, a mae'n debyg ar gychwyn yr 1920au, yr anrheg i'w gael yn Llundain oedd hancas boced. Fysa chi'n hapus tasa chi'n cael hancas boced? Na. Os ys gynnau anwyd, os gynnau ddim. Mae yna lot o bobl capel ffynnon efo anwyd. Os ti heb anwyd, sy'n fel, Wel, da chi'n gwybod pam? Da chi'n gwybod pam oedd o'n anreg poblogaidd, dwi'n meddwl? Wel, just cyn y 1920au, da ni wedi byw trwy Covid, ond yn 1918, oedd na ffliw wedi mynd ar draws y byd i gyd, felly oedd filiynau o bobl farw. Spanish flu oedd nhw'n galw nhw. Felly, fel oedden ni'n gweld pobl yn gwisgo masgia, mi oedd o'n handi iawn yn y 1920au, bod gennyn nhw hancas bocad i disian neu pesychu mewn iddo fo. Felly, nid yn unig oedden nhw'n prynu rei oedd yn edrych chydig bach neisiach na hyn, ond oedd o'n ddefnyddiol achos oedd o'n cadw pobl chydig bach yn iachach. Wan, pan da ni'n meddwl am wahanol anrhegion, a yr thema dwi wedi deitha chi, da ni'n mynd i fod yn meddwl amdano fo heddiw, ydy yr anrheg mae Duw wedi roed i'r byd. Be ydych chi'n meddwl ydy yr anrheg mawr? Mae yna adnod yn y Testament Newydd yn deud fel hyn. Diolch i Dduw am ei fod wedi rhoi'r rhodd i ni, yr anreg i ni, sydd y tu hwnt i eiria. Be ydych chi'n meddwl ydy'r anreg gorau erioed? Elin? Iesu Grist. Iesu Grist yn dod i'r byd. A dyna da ni'n mynd i fod yn edrych amdano fo yn y Gwasanaeth bore yma. Be mae'r Beibl, yr Hen Testament, yn ei ddeud am yr un, pwynt llio, yr un oedd pobl wedi bod yn edrych ymlaen amdano fo, nid am 6 mis, nid am flwyddyn, ond am gannoedd a channoedd o flynyddoedd. Ac oedd Duw wedi deud wrth i bobl, mi fydd o'n dod, mi fydda i yn ei roi o i chi. A pan da ni'n meddwl am Iesu Grist, mae yna gymaint o bethau sydd yn hyfryd am Iesu Grist. Dyna fyddwn ni'n meddwl amdano fo'n ystod y Gwasanaeth. Ond dim ond rhai o'r pethau da chi wedi ddeud.
Mae dod i nabod Iesu Grist yn brofiad hyfryd. Mae o'n llenwi y Cristion, a da ni wedi bod yn canu rhai carola heddiw sydd yn deud bod o'n llenwi ni efo llawenydd, achos mae cael nabod Iesu Grist, cael bod yn ffrind iddo fo, a gwybod bod o'n caru ni gymaint bod o wedi marw mwyn i ni gael bod hefo fo am byth. Ond hefyd, mae o'n rhoi gobaith i ni, mae o'n rhoi iechyd i ni am byth oherwydd pwy ydi o a be mae o wedi wneud. Felly mae o'n llawer gwell na hancas bocad. Mae o'n llawer gwell na hwla hwp nac unrhyw beth arall. Iesu ydy'r rhodd sydd wedi rhoi i ni sydd y tu hwnt i eiria. Lly? Ti'n gwybod yn y nefoedd? Yn y nefoedd, ie. Di hwn yn mynd i fod yn gwestiwn anodd o'n? Na. Oce. Wel, alla. So mae Iesu'n fel enwog wedyn yn y nefoedd? Mae Iesu, ynddi. Fyddwn ni'n cael ei ddefo? Fyddwn ni'n cael gweld Iesu wyneb yn wyneb. Di'r Beibl ddim yn deud dim byd am autographs, ond fyddwn ni'n cael gweld Iesu wyneb yn wyneb a bod hefo fo am byth. Fyddwn ni'n ei nabod o a fydd o'n nabod ni. A fydd hynna'n hyfryd. Diolch. Diolch i chi. Gewch chi fynd i eistedd lawr. Mwy o gwestiynau gewch chi ofyn i mi ar ddiwedd y gwasanaeth. Gewch chi eistedd lawr, na ni weddio a na ni ganu yn emyn nesaf ni. Chi ni weddio. O ddiw, da ni yn rhyfeddu. Dy fod ti mor hael. Dy fod ti yn dy heilioni yn rhoi rhodd i ni yn Iesu Grist sydd y tu hwnt i eiria. Arglwydd mae o'n fwy na dychymig ni i feddwl nid yn unig pwy ydy Iesu yn ei fawredd, yn ei allu, yn ei ostyngeidrwydd, ond hefyd be ydy'r profiad llawn a gawn ni ryw ddydd o fod yn nef newydd a'r ddeiar newydd hefo dy bobl di, lle mae'r hen bethau i gyd wedi mynd heibio. Wrth i ni stryglo yn y byd hwn, arglwydd cadw ni'n agos ata ti, plis. Byw ha ni yn ffydd, tania yn gobaith ni a'n cariad ni tuag ata ti a tuag at yn gilydd. Maddau ni arglwydd pan ydyn ni yn methu gwneud hynny. Maddau ni pan ydyn ni'n gwirioni ar anrhegion bach o'i gymharu ati. Helpa ni werthfarogi be da ni'n gael, achos bod ni'n gwerthfarogi y trysor penna yng Nghrist. Diolch i ti am dy ras. Parhau'n bedithio ni'n yr ysgol Sul ac yn y Gwasanaeth, wrth i ni ofyn hyn clod ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. A da ni'n mynd i barhau i foli Duw wrth i ni ganu can sy'n cychwyn hefo cwestiwn mewn ffordd. Pam? Pam bod gwrthrych mawl angylion wedi dod ato ni? Niwn paham fod gwrthrych mawl angylion yn rhoi ei fryd ar achub dynol ryw. Pam bu'r bugail geisio yr afradlon i'w gyrchu adref nôl i gorlan Duw, y gwaith mae'r Beibl yn deud mae Iesu wedi wneud. Ond hyn awn, ei eni ef o forwyn a phreseb Bethlem roddwyd iddo'n gryd, a rhodiodd isel lwybrau Galilea, ac felly rhoddwyd ceidwad gwywyn byd. A mae gweddill y penillion yn mynd â ni trwy be mae'r anreg y ceidwad, y mab yma roddwyd i ni wedi wneud. Dwch ni foli efo'n gilydd.
Dewch i ni weddio fo'n gilydd. Dad Nefel, wrth i ni droi ato ti, da ni'n gwneud hynny yn cydnabod bod na gymaint nad yda ni yn wybod. Cymaint na allwn ni i ddeall ynglyn â pam yr wyt ti wedi gweithredu fel ag yr wyt ti. Pam yr wyt ti wedi'n caru ni ar fath gariad nes dy fod ti wedi anfon dy fab i'n byd ni. Ond arglwydd yn yr ddim yn gwybod, da ni'n gofyn y byddi di yn llenwi ni a rhyfeddod a diolchgarwch. Mae ti ydy'r un sydd yn gwybod pob peth. Ti ydy'r un holl a lluog. Ac mi wyt ti wedi datgan i ni yn dair peth o'r atebion ynglyn â dy fwriadau di. Dy fod ti yn barod i fadda i bechaduriad oherwydd dy fod ti'n llawn cariad. Oherwydd dy fod ti'n dduw sydd yn drigarog ac yn raslan. Dy fod ti hefyd yn sanctaidd ac yn gyfiawn. Ac felly arglwydd, da ni'n gofyn y byddwn ni wrth droi at dair di. Wrth ofyn cwestiynau mawr, y byddwn ni'n ddigon gostlyngedig i dderbyn be mae dair di'n i ddeud. Ac i ryfeddu at y gair a ddaeth yn gnawd. I ymddiried y cwestiynau heini i'r un sydd wedi dod yn isel drosom ni. Yr un y bu y fath ddisgwyl am ei ddyfodiad o, yr un yr ydyn ni yn cael clywed yr hanes dro ar ôl tro am y geni rhyfeddol yna, y Methlehem. Pan ddaeth creawdwr y byd i mewn i'w greadigaeth, mwyn achub rhai oedd wedi troi cefn arno fo. Rhai fel ni oedd yn heiddi dim. Da ni'n gofyn arglwydd yn y rhyfeddu hynny y byddwn ni'n gweld mwy a mwy o ysblander Iesu Grist. Ia, i fod o wedi cael ei eni yn y Methlehem, bod na fugeiliaid a pobl o'r dwyrain wedi dod i'w addoli o, ond fel y gyda ni newydd ganu, i fod o hefyd wedi tyfu, i fod yn ddyn, wedi cadw'r gyfraith, wedi trigarhau wrth bobl anghennus, ac yna wedi cyflawni gwaith i dad, yn cymryd yn lle ni ar groes Calfaria. Yn derbyn yn cos peiddiannol ni arno fo'i hun, ac yn rhoi i gyfiawnder glân perffaith o i ni sydd yn credu. O'r fath rhyfeddod. Arglwydd, da ni wrth ddatgan hynny yn deud helpa ni i foli. Helpa ni i ymateb yn y ffyrdd sydd yn briodol wrth i ni fyfyrio ar ddirgelwch i ni gyd. A hyd yn oed pan ydyn ni'n brwydro a amgylchiadau anodd yn byd ni. Yn bechod, yn boen, yn siom, yn awlar, yn salwch. Da ni'n gofyn y byddi di eto trwy dysbryd yn troi'n golwg ni nôl at Iesu. At i fuddigoliaeth o, at y ffaith i fod o wedi concro marwolaeth, i fod o bellach yn teirnasu ar ddeheulaw Duw, a i fod o'n eiriol drosom ni. Eiriol drosom ni yn gwendid. Eiriol drosom ni fel un ohono ni, fel dyn a Duw. Mae yna ddirgelwch rhyfeddol yn hynny, arglwydd. Da ni'n gofyn y byddi di'n helpu ni i hynny ysgogi, yn diolchgarwch, yn mawl, cyfoethogi yn ffydd ni. A nid dim ond ni, arglwydd, da ni'n gweddio y bore yma am bobl ledled y byd sydd yn moli dy enw di. Sydd yn datgan mai ti ydy'r Duw sydd yn dad, mab ac ysbryd glân, a bod ni yn cael dod i berthynas â ti oherwydd ymgnawdoliad ac aberth Iesu Grist. Arglwydd, da ni'n gweddio dros y bobl di ledled y byd, a dros bob ymdrech yn yr wythnosa nesaf yma i gyhoeddi y newyddion da i'r byd sydd yn parhau i fod mewn tywyllwch, fel ag y clwson ni
yn Eseia 9, y rhai oedd mewn tywyllwch a welodd oleuni. Da ni'n gweddio y bydd hynny'n wir lenni hefyd yn 2025. Bod pobl o bob math o gefndiroedd o glywed am oleuni'r byd yn dod ato ni, o ddod i gredu yng Nghrist yn profi y tangnefedd, y llawenydd, y maddeuant yr ydyn ni yn gwybod sydd ond yn dod trwy ffydd yn Iesu Grist. Ac felly arglwydd, da ni yn gweddio am yr hyn sgynnon ni wedi i baratoi dros yr wythnosau nesaf yma. Da ni'n gweddio am y gwasanaeth Carola, am yn ymweliad ni ar cartra, just lawr y ffordd, am y gwasanaeth i bob oed di Sul nesaf. Yn y cyfan, da ni'n gweddio byddi di ysbryd glân yn mynd o'n blaena ni, a byddi di'n paratoi y rhai sydd yn dod i'n cyfarfod ni. Ac y bydda nhw, nid yn unig yn mynd o'r cyfarfodydd hyn wedi clywed pethau maen nhw wedi clywed o blaen, ond da ni'n gofyn y bydda nhw cael cyfarfyddiad go iawn at y dy hun yn Iesu Grist. Da ni'n gweddio y byddi di'n achub, y byddi di'n galw pobl i'r gorlan honno wrth iddyn nhw ymddiried yn y bugail da. Ac arglwydd, da ni hefyd yn ymwybodol am gynifer sydd yn profi amgylchiadau anodd ddifrifol ar hyn y bryd. Yn salwch, yn brofedigaeth, yn amgylchiadau personol neu teuluol, ac i rhai hyn, da ni yn gofyn o dad y byddi di eto yn dangos bod dyfodiad Iesu Grist yn profi y fath ofal, y fath concern sgyn ti dros dynoliaeth yn ei dryswch ac yn ei llanast. Arglwydd, cynorthwya nina hefyd, wrth ymatab i dalwad di i ddangos yr un gofal, yr un cariad tuag at yn cydddyn, fel ag yr wyt ti'n rhoi gallu a chyfleoedd i ni wneud. O arglwydd ein Duw, ti sydd yn gwybod am gyflwr yn calonna ni, ti sydd yn gwybod am gyflwr yn bywyda ni. Diolch bod ni ddim yn gorfod cuddio rheini rhagdda ti, ond bod ni yng Nghrist yn cael dod a gofyn am dy gymorth di ar cyfan, y pethau mawr a'r pethau bach. Dangos dy drigaredd i ni felly, maddau ni bob pechod a bai, a dangos i ni dy fod ti'n Dduw sydd gyda ni, yr Emmanuel, yr un sydd ddim wedi aros yn bell i ffwrdd, ond yr un sydd yn chwennych cael y berthynas glosgariadus honno ath bobl, ath blant. Clyw yn gweddi ni felly, a'n gweddi a tawel personol ni, wrth i ni ofyn a chyflwyno nhw i gyd i ti, yn hyderus oherwydd bod ni'n gwneud hynny yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ga i ofyn i chi, be ydych chi'n edrach ymlaen ato fo? Mae'n ella bod yna rai ohonoch chi yn deud, dwi'n edrach ymlaen at chydig ddyddiau ar ôl Dolig, lle mae'r prysurdeb i gyd di tawelu ac a'i lonydd. Neu ella bod yna rai ohonoch chi chydig bach yn fwy tymor hir yn meddwl dwi'n edrach ymlaen at y flwyddyn newydd. Ella bod gennych chi rhywbeth yn eich calendar yn 2026 priodas ella? Neu ella bod yna symud i goleg neu prifysgol, neu bod yna ryw achlysur, os ydych chi'n licio chwaraeon, ella bod chi'n meddwl ella Cymru yng Nghwpan y Byd o bosib. Ond mae yna wastad rhywbeth sydd yn mynd i fod yn sylfaen, yn sail i'ch edrach ymlaen chi. Da chi'n disgwyl bod yna rhywbeth yn mynd i ddigwydd a chryn sicrwydd. Da ni'n mynd edrach ymlaen at rhywbeth am ddim rheswm nad ydyn. Mi fysa hynny yn hyrt. Ac wrth sôn am hynny, gai eich cyflwyno chi gymeriad o rai o ffilmiau Disney. Dwi'n meddwl bod gen i lun ohono fo i ddod i fyny. Dwi'n meddwl, dos o'n i wedi gwneud hynny, mae'r plant dos yn digwyr. Be di enw'r cymeriad yma? Olaf, diolch yn fawr iawn. Mae Olaf yn amlwg, yn ddyn eira yn y ffilms Frozen, ond mae o'n ddyn eira sydd yn ofnadwy o optimistig. Deud y gwir, mae o'n wirion o optimistig, achos yr hyn sydd yn rhyfedd am Olaf y dyn eira, ydy bod o'n edrach ymlaen at yr haf. Mae gennym o gan
ynglyn â sut mae o'n edrych ymlaen at yr haf. A dwi'n meddwl, os y lle nesaf ydy yr sequence o'r gan lle mae o'n breuddwydio ac yn edrych ymlaen at yr ha. Ac wrth gwrs, mae o i gyd yn rhan o'r comic relief, pam mae dyn eira yn edrych ymlaen at yr ha. Y pwynt ydy fydd o ddim yna yn ystod yr ha. Ond ydych chi'n gweld yn y ffilms yna, mae o'n chwarae, dyna pam mae o'n gymeriad digri, achos mae o'n optimistig am y peth sydd ddim yn mynd i fod. Sef fo fel dyn eira yn yr ha. A mi fysa yna lot o bobl yn deud bod Cristnogion yn ymdebygu. Bod Cristnogion yn bobl sydd yn obeithiol trwy'r amser, bod nhw wastad yn edrych ymlaen. Pam? Achos does ddim sail i'r hyn maen nhw'n edrych ymlaen teg ato fo, meddan nhw. Ond da ni, fel pobl sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist yn deud, da ni'n obeithiol oherwydd bod gynnon ni sylfaen gadarn i'n edrych ymlaen ni. Hyd yn oed bod ni'n gallu cyfadda bod bywyd yn anodd, bod ni'n gallu gweld elfennau cry o dywyllwch rwan, da ni'n gwybod bod na oleuni yn mynd i ddod yn dragwyddol achos bod na oleuni wedi dod mewn i amser. Ymherson arbennig Iesu Grist. Ac felly wrth i ni fyfyrio bore yma ar pwy ydy yr anreg mawr yma, yr anreg gorau oll, da ni wedi bod yn canu amdano fo mewn ysgolion wsos cyn dwytha. Wrth i ni feddwl am y person, dwi eisiau i ni weld yn Eseia 9, bod ni'n cael disgrifiad o sut fydd pethau, ac yna mae yna gyfres oherwydd hyn. Oherwydd y person arbennig yma. Ac felly mae i chi a finna heddiw hefyd de. Di'r ffaith bod ni'n credu'n Iesu Grist ddim yn golygu bod yn bywyd ni yn gret rwan. Mi allwn ni fod yn stryglo yn ddifrifol a gwahanol a gwedda bod yn rhan o fyd syrthiedig rwan. Ond, dydy yn gobaith ni ddim yn pylu oherwydd pwy ydy Iesu a be mae Mab Duw wedi wneud. A mae hwnna nid yn unig yn rhywbeth sy'n cynnal ni yn ychydig wsnosa fyny at Dolig, ond trwy'r amser. Be bynnag ydy'r amgylchiadau sydd yn wynebu ni. Ac felly, yn sydyn, be da ni'n mynd i fod yn neud efo'n gilydd bore yma, ydy edrych ar y disgrifiad o yr un mae Eseia yn deud, o'i herwydd o, mae yna oleuni'n dod. O'i herwydd o, mae yna heddwch yn dod. O'i herwydd o, mae yna lawenydd yn mynd i ddod i'r bobl sydd wedi cael eu camdrin, y bobl sydd wedi gweld dinistyr o'i cwmpas nhw. Felly, dewch i ni edrych ar yr adnod. Eseia 9:6. Canys. Oherwydd, trio cofio, be mae Bible.net yn ei ddeud? Achos bachgen a aned i ni. Mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwir cynghorwr rhyfeddol. Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon. Bible.net yn deud strategedd rhyfeddol, duw arwrol, tad yr oesoedd, tywysog heddwch, a'r hen William Morgan, rhyfeddol gynghorwr, duw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog tangnefedd. Angobaith ydy wrth i ni feddwl ar y disgrifiadau yma, y byddwn ni yn cael yn bwydo wrth i ni sylweddoli sut mae hynny yn gymorth i chi a fi heddiw, wrth i ni werthfawrogi bod Mab Duw yn gynghorwr rhyfeddol i ni yn yn angen rwan ac i'w bobl am byth. Na ni gychwyn felly hefo yr disgrifiad neu'r teitl, achos teitla dyn nhw de, teitla brenhinol mewn gwirionedd, cynghorwr rhyfeddol. Wan, yr awgrym yn fama ydy bod gan y mab yma fyddai yn dod, y mab yr ydyn ni'n deud sydd wedi dod, yn un a gallu ganddo fo i gynllunio. Y gallu i gynllunio ac i weithredu mewn ffordd ddoeth, mewn ffordd gywir. Ac yn yr Hebraeg gwreiddiol, mae'r disgrifiad
Ac mae'r disgrifiadau yma i gyd yn wir yn awgrymu bod y bachgen yma sydd yn mynd i gael ei eni ac elfenna amlwg iawn o fod yn dduw yn rhan ohono fo. Felly, da ni'n edrych ar y gair rhyfeddol, wel, pa mae o'n cael ei ddefnyddio yn yr Hen Testament, yn y mwyafrif llethol a achosion, mae'n cael ei ddefnyddio i ddisgrifio gweithredoedd Duw. Mae yna chydig bach o achlysuron lle mae'n cael ei ddefnyddio i ddisgrifio be mae pobl yn ei wneud. Ond ar y cyfan, yn yr Hebraeg gwreiddiol, da chi'n clywed y term yna am rhyfeddol, da chi'n meddwl mae Duw ar waith. Felly mae allu fo i drefnu yn allu dwyfol. Ac felly mae Iesu ar y ddawn yna i drefnu pethau ar hyd a lled y ddeiar. Ac os ydy i awdurdod a'i allu fo mor eang a hynny, mae hynny'n cynnwys eich bywydau chi a fi. Wan, ystyriwch hynny am munud. Un rhan, fyswn i'n dweud, un rhan amlwg o'r strygls ni mewn bywyd ydy pan da ni'n methu gwneud pethau, neu mae yna achlysuron yn bywydau ni lle da ni'n methu deall pam. Da ni'n methu deall pan mae pobl yn trin ni fel yma, neu da ni'n methu gwneud pen neu gynffon allan o pam ydw i yn y sefyllfa yma. A mae'n gallu'n bita ni'n fyw, dydy. Hyd yn oed fel Cristnogion, da ni'n gallu gofyn cwestiynau, pam mae Duw yn caniatáu i hyn ddigwydd i fi, neu'n heulu fi, neu'n eglwys, neu'n ffrindiau fi. Ond pan ydyn ni yn ymgodymu, yn stryglo hefo cwestiynau fel yna. Meddyliwch y fath gysur ydy gwybod bod mab Duw yr un sydd wedi rhoi yn anreg i ni yn gynghorwr rhyfeddol. Mae gynno fo gynllun. Mae gynno fo y gallu i wybod pam, sgynno ni ddim, ond da ni'n ymddiried yn ddim gwybod ni un sydd yn gwybod. Mi da ni'n ymddiried hyd yn oed yn wylo a'n rhwystredigaeth ddofni i un sydd nid yn unig yn gwybod, ond mae wedi dod i'n byd ni, mae wedi profi gwaith na chi a fi, o ran poen, o ran siom, o ran dicter dynol, ynddydi? Meddyliwch am greawdwr y byd yn cael ei boeri arno fo a'i wawdio gan y rhai mae o di greu. Ond eto, oedd na gynllun, ac oedd yr arglwydd Iesu yn gwybod pam oedd o di dod i'r byd. Mae o'n datgan hynny yn ei air, ynddydi? Y fath gysur ydy o i chi a fi, os ydym ni yn cydnabod hynny. Diolch yn mynd i fod yn hawdd, ond mae o'n rhywbeth yn sicr i ni bwyso arno fo, ynddydi? Mae Crist wedi yn achub i. Mae wedi talu'r pris i roi cymod rhwng thai a Duw, ond mae Crist i ni rwan yn gynghorwr rhyfeddol. Felly gewch chi ymddiried eich bywyd iddo fo, ond hefyd mi allwn ni ymddiried ei gyngor o, ei ddoethineb o. Pan mae gennych chi sefyllfaoedd, da chi'n siŵr be i wneud. Dyna pam fel Cristnogion, da ni eisiau dibynnu ar be mae'r arglwydd yn ei ddeitha ni. Mi all bod pob atom yn corff ni yn deud, dwi isio dial, dwi isio leinio hwnna am be mae o di wneud i fi, ond mae'r gair yn deud, peidiwch a dial. Peidiwch a talu drwg am drwg. Edrychwch ar yr un fysa gan bob cyfiawnder i dalu'r pwyth yn ôl, ond mi nath o ddiodda yn lle i elynion, oherwydd i gariad drostyn nhw. Mae yna emyn, da ni'n gyfarwydd â hi, rhagluniaeth fawr y nef, lle mae David Charles yn disgrifio sut mae'r arglwydd yn trefnu pob peth sydd yn digwydd. A mae'r ddwy benni llola dwi'n mynd i ddyfynnu chi. Dwi wedi rhoi nhw ar y PowerPoint? Sure. Mae dwy benni llola rhagluniaeth fawr y nef yn deud fel hyn. Llywodraeth faith y byd sydd yn ei llaw. Mae'n tynnu yma i lawr yn codi draw. So, yn bywyd ni, mae yna bethau da yn digwydd, mae yna bethau gwael yn digwydd, mae yna fyny a lawr yn mynd i ddod yn profiad ni. Trwy bob helyntoedd blin, terfysgoedd o bob rhyw, dyrchafyn gyson mai deyrnas ein Duw.
Dydy ups and downs ni ddim yn golygu bod teyrnas Duw yn woblo a'i roed o fel. Achos mae'r arglwydd Iesu yn gynghorwr rhyfeddol, mae gynllun o dal yn mynd i gael ei weithredu, ella bod ni'n gwybod sut, ac ella bod ni'n meddwl, ti'n siŵr arglwydd? Ydy hyn lles teyrnas Duw? Ydy hyn fy lles i? A wedyn yr ail bennill, ei thwyllwch didew sydd yn olau gwir, ei dryswch mwyaf mae'n drefen glir. Hi ddaw a'i throion maith yn fuan oll i ben, bydd synnu wrth gofio'r rhain tu draw i'r llan. Da ni'n mynd i ddallt o. Ond tu draw i'r llan, pan fyddwn ni yn y nefoedd, pan fyddwn ni wedi profi cyflawnder y besgan Grist i ni, mi fyddwn ni yn gallu synnu wrth weld bod o wedi'n cynnal ni, ond bod ei gynllun o, y cynllun tragwyddol, wedi cael ei weithredu. Mae'r bachgen a aned i ni, y mab a'r oed i ni, yn gynghorwr rhyfeddol. Ond mae o hefyd yn dduw cadarn, yn dduw arwrol. Da chi'n gwybod fel fi, na'r duedd, wastad yr amser yma o'r flwyddyn, ydy bod pobl yn cael ei atynnu at yr elfenna be ddydwn ni cute. O, babi bach del oedd o de. Oedd o'n cysgu'n dawel. A chybod, mae yna gardiadolig yn awgrymu rhyw ddarlun sentimental. Ond mae'r darlun Beiblaidd yn dangos, ia, gostyngeidrwydd y mab yn dod yn un ohono ni, ond ar yr un pryd yn dangos mawredd aruthrol y mab yma. Mae o'n dduw cadarn, a dyna be ydy'r rhyfeddod yr ymgnodoliad, bod y duw cadarn, yr un ar awdurdod, a'r gallu, a'r nerth yma ganddo fo, wedi bod yn fodlon mynd mewn i gadacha, fel babi bach. Ond ydy ffaith bod o wedi dod yn ddyn, ddim yn golygu bod Iesu wedi troi yn flaky, ac yn newid i feddwl trwy'r amser, ac yn rhannu gwendida meidroldeb fel chi a fi yn yr ystyr. Da ni yn meidroldeb yn gwneud penderfyniad ac yn newid y meddwl. Da ni'n deud bod ni'n mynd i wneud rhywbeth a da ni'n methu gyflawni fo. Dydy Crist ddim felly, i fod o wedi gwisgo'n cnawd ni, i bod o'n hollol ddynol, dydy o ddim yn gwneud y camgymeriadau yna yr ydych chi a fi yn ei wneud. Oherwydd, tra mae o'n ddyn, mae o hefyd yn dduw cadarn, mae gen fo rym, nerth a gallu, ac mae o'n ei defnyddio nhw clod i'w dad ac yn mwyn ni. Meddyliwch amdano fo. Yr hwn a ddaeth a gafodd ei eni ym Methlehem, oedd rhaid iddo fo ffoi i'r Aifft achos bod yr awdurdoda Herod am ei waed o, ond eto, chydig flynyddoedd yn ddiweddarach, mae o'n ddyn, mae o hefo ei ddisgyblion, mae o mewn storm. Mae Marc 4 yn deud wrthyn ni bod dim ond gair yr arglwydd Iesu a'r fath awdurdod nes bod y tywydd yn gorfod gwrando iddo fo. Marc 4:41 yn sôn am ymatab y disgyblion, daeth ofn dirfawr arnynt ac meddent wrth ei gilydd, pwy yn te yw hwn? Y mae hyd yn oed y gwynt a'r môr yn ufuddhau iddo. Hwnnw di'r mab, hwnnw di'r un sydd yn gynghorwr rhyfeddol, hwnnw di'r un sydd yn deud, i fy mhobol i dwi'n galw'n hyn yn frawd iddyn nhw. Dwi'n mynd i dderbyn i cig a'i gwaed nhw. Eto, yn yn ofna ni, yn yn ansicrwydd ni, mae gennym ni dduw cadarn sydd wedi mynd o'n blaena ni. Duw cadarn, fel oedden ni'n edrach arno fo wsos dwytha, sydd wedi ennill buddugoliaeth hyd yn oed dros Satan ar y groes. Da ni fyfyrio ar hynny a cael yn calonogi yn dan da ni'n wan, o mae o yn gadarn drosom ni, yn dydy. A'r hyn sydd yn eithriadol o ddadlennol yn y rhan yma ydy, mae gennym ni ddisgrifiadau brenhinol, ond yn nunlla yn Eseia 6 ydy'r mab yn cael ei alw yn frenin. Pam, tybed? Yr hyn sy'n cael ei bwysleisio ydy bod o'n hogyn, yn blentyn, bod o'n fab. Nid yn ddyn cry mawr. Pam? Wel, meddyliwch am gyd-destun cefndir
hanesyddol Eseia. Y broblem yn y cyfnod yma ydy bod brenin go iawn Jiwda yn trio gwneud deals ac yn edrach ar frenhinoedd dylanwadol o'i gwmpas o a dweud, dim ond i fi wneud partneriaeth efo Assyria, fyddwn ni'n iawn. A dewch ni fod yn onest, dyna di tuedd chi a fi. Pan da ni mewn trafferthion, yn greddf ni ydy dweud, pa shortcut bach handi gai allan o hyn wan. Os na i jyst bod yn ffrind efo y person yma, gai lwyddiant yn beth dwi eisiau gwneud. Ond fel pobl sy'n ymddiried yn yr arglwydd, da ni eisiau rhoi yr duedd yna o'r neilltu a dweud, ond mae gennym ni ffordd wahanol, mae gennym ni obaith gwahanol i'r byd, felly da ni'n gorfod twyllo, da ni'n gorfod bod yn sneaky, yn trio ffeindio rhyw gefnogaeth ddynol, mae gennym ni un sydd yn dduw cadarn drosom ni. Ac yn fama, sylwch, dydy yr cyhoeddiad am y bachgen a aned ddim fel petai o'n trio trympio brenhinoedd dynol, fydd ganddo fo fwy o filwyr, fydd ganddo fo fwy o gyfoeth. Na, mae o'n deud mae hwn yn mynd i fod yn un gwahanol achos mae'n mynd i fod yn fachgen. Achos mae'n mynd i fod yn dduw cadarn, ond mae hefyd yn mynd i fod yn dad tragwyddol. Tad tragwyddoldeb neu tad bythol. Prin iawn yn yr Hen Testament mae brenhinoedd yn cael ei disgrifio fel tada. Ond pan da ni'n meddwl am y mab, meddwl am Iesu Grist, mae eisiau bod yn ofalus, nid y mab ydy'r tad yn y dreindod, na ci? Nid dyna mae hyn yn ei ddeud. Ond be mae o ddeud ydy, mae'r mab yma sy'n mynd i ddod, sylfaen ein gobaith ni, a rhinwedda cymeriad fel tad. A mae'r arglwydd Iesu felly'n dydy. Meddyliwch pa mor ofalus ydy Iesu hefo'i ddisgyblion. Meddyliwch sut mae o wrth i dysgu nhw a'r brydia yn ei ceryddu nhw ac yn ei disgyblu nhw. Wrth siarad efo Pedr, mae'n cywiro yn union fel basa tad yn ei wneud. Dydy o ddim yn alwff fel fysa brenin, jyst yn gorchymyn pobl o'i gwmpas, mae o'n agos at i ddisgyblion, ac mae o'n ei caru nhw ac yn trigarhau wrthyn nhw yn union fel y bysa y tad gorau yn ei wneud. Ond mae hwn, y mab sydd yn mynd i ddod fel anreg, mae hwn yn dad bythol tad tragwyddoldeb. A siom a poendod mawr yn bywyd ni ydy dydy'r tad gorau ddim yn mynd i fod o gwmpas am byth na di. Da ni'n feidrol. Ac yn gymaint ag yr ydym ni'n gallu pwyso ar yn tada dynol, mae yna gyfnodau mynd i fod lle dyn nhw'n mynd. Ac hwnna ydy'r patrwm i ni fel pobl. Eto, does yna lot o fy nghenillidfa fi o teenagers ddim yma. Ond neithiwr, mi nath na rwy'n ymddeol. Dwi'n gwybod os ydych chi wedi clywed am y wrestler John Cena? Na? Neb? Rei, oce. Wel, mae John Cena wedi bod yn wrestlo yn y WWE ers 20 mlynedd. Mae erbyn hyn yn 48 oed. A neithiwr oedd y tro ola iddo fo wrestlo. A'r rheswm pam oedd o wedi stopio wrestlo yn 48 oed? Dwi'n methu wneud o dim mwy. Mae'n nghorffi di slofi lawr. Dyna reality bywyd i bawb ohono ni. Ond am hwn, i fod wedi dod yn ddyn, mae o bellach yn ddyn ac yn dduw am byth. Mae o'n trigarhau ac yn disgyblu ac yn cywiro ac yn annog i blant am byth. Achos pwy ydy o i ni. Mae gennym fo awdurdod di-ddiwedd. A dydy allu fod ydy gariad o ddim yn pylu fel mae gymaint o'r pethau da ni'n brofi yn y byd hwn. Yn nerth ni, yn zel ni dros bethau, maen nhw'n gallu pylu wrth i ni fynd yn hun. Ond meddyliwch be ddudwyd am Iesu cyn iddo fo gael ei eni, Luc 1, 32-33. Bydd hwn yn fawr, a mab y goruchaf y gelwir ef, rhydd yr arglwydd dduw iddo orsedd Dafydd ei dad, ac fe deyrnasa ar dŷ Jacob am byth, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Da ni'n byw mewn cyfnod lle da ni'n ymwybodol bod Cristnogaeth wedi lleihau yn ei ddylanwad yng Nghymru. Da ni dal yn cael sgyrsia am gapelin cau, a da chi'n mynd trwy bentrefi yng Nghymru, a mae y 5-4
5 neu 6 capel oedd yna bellach yn 2. Ond mae rhaid ni beidio meddwl bod teyrnas Iesu Grist yn dirywio mewn unrhyw ffordd. Mae yna ddirwyad mewn rhai elfennau ac mewn rhai rhannau'r byd, ond mae yna gynnydd sylweddol mewn rhannau eraill. O'n i'n cyfarfod ddoe efo Cristnogion o Corea, ac mae tystiolaeth nhw, nid yn unig o beth sy'n digwydd yn Corea, ond sut mae'r efengil ar ledled y byd yn codi calon rhywun ac yn atgoffa rhywun mae Crist yn dal i deyrnasu ac mi fydd o. Ac yna, yn ola, mae o'n dywysog heddychlon. Mae o'n dywysog, mae gan fo awdurdod, ond mae o wedi defnyddio y gallu yr awdurdod yn erthoedd ganddo fo mwyn sicrhau bendith. Mwyn sicrhau heddwch i ni i ddechrau wrth yn cymodi ni a Duw yn talu'r pris ar y groes. Dyna be mae Rhufeiniau 1 yn dweud ynddo. Am hynny, oherwydd ein bod wedi'n cyfiawnhau trwy ffydd y mae gennym heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. A mae'r tangnefedd yna yn hyfryd, dydy. Os da chi wedi bod yn stryglo hefo iogrwydd, a da chi'n gwybod bod chi ar lwybr peryglus, lle mae chi sy'n dod gyntaf, a da chi'n brifo pobl eraill, da chi'n brifo chi'ch hun, mae Duw yn bell i ffwrdd. Mae pwysau'r iogrwydd yna yn gallu bod yn llethol. Ond oherwydd gwaith tywysog tangnefedd, mae yna wachoddiad yn yr efengil, does. Dowch at Grist, a mi fydd yr iogrwydd yna wedi i roi ar Iesu. Mae pris wedi cael ei dalu ganddo fo, a beth sy'n cael ei roi i ni yng Nghrist wedyn ydy'r tangnefedd hyfryd yna. O bod Duw nid yn bell ac am yn cosbi ni, mae'r gosb wedi mynd ar Grist, mae o'n agos ac mae o'n caru ni fel plant am byth. A nid yn unig mae tywysog tangnefedd yn rhoi tangnefedd yna i ni fel Cristnogion, ond mae yna obaith am heddwch ar draws y byd. Yn y nef newydd a deiar newydd, fydd na ddim casineb, fydd na ddim ymladd a lladd bellach. Ac mae o'n dod â heddwch rhwng pobl a'i gilydd, hyd yn oed heddiw. Ac mi ddylswn ni fel Cristnogion amlygu hynny. Dyna pam mae gymaint o'r Beibl yn deud, mae eisiau chi garu'ch gilydd, mae eisiau chi faddau eich gilydd, mae eisiau chi ddelio hefo pechodach gilydd rwan, achos i'r byd mae ei fod yn flas o'r nefoedd. Mae di gwneud y cyfan yn mwyn ni. Mae wedi dod y person cyflawn yma mwyn i ni glywed amdano fo ac ymateb iddo fo. Pan da chi'n cael anreg da, be da chi'n neud? Dwi'n gwybod na'r duedd ydy, os da chi wedi cael anreg dolyg gret, mae pobl o'ch cwmpas chi'n mynd i wybod amdano fo. Da chi'n mynd i drysori fo, da chi'n mynd i ddefnyddio fo, yn y ffordd mae o fod i gael ei ddefnyddio, ond mae'r bobl o'ch cwmpas chi'n mynd i wybod hynny, achos da chi'n methu cael eich geg amdano fo. Felly ddylia ni fod hefo'r mab yma ynde. O i weld o yr anrheg bendigedig mae Duw yn ei roi i ni, da ni isio ymateb iddo fo'n gadarnhaol trwy ymddiried yno fo. Ond ymhellach na hynny, da ni isio i drysori fo. Da ni isio annog pobl eraill i dderbyn o'i gyngor doeth o, o'i gadernid o, o'i ofal tadol o tuag ata ni, o'r heddwch sydd ond yn dod ohono fo. Be da ni am wneud dolyg yma? Be ydi ffynhonnell yn gobaith ni? Be ydi'r sylfaen gadarn i ni edrach ymlaen, nid yn unig at flwyddyn nesaf, ond am dragwyddoldeb? Canys bachgen aned i ni, mab ar oed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd, feigelwyr, cynghorwr rhyfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon. Mwyn i enw. Amen. A da ni am ganu emyn gan Pantycelyn, sydd yn arall eiriad o'r geiriad da ni wedi bod yn edrach arnyn nhw bore yma. A mae rai fi ddiolch i David Job am twicio y geiriau yma i ffitio hefo'r don, achos oedd y gwreiddiol ddim cweit yn ffitio. Ond dyma be mae Pantycelyn yn dweud, fe aned bachgen mab roedyn, ei enw sy'n rhyfeddol, llywodraeth ar ei ysgwydd gad, Duw cadarn tad tragwyddol.
Mae chwilio i berson hardd a'i waith yn orchwil maith anfeidrol, a gelwir nawr ac yn y ne ei enw ein rhyfeddol. Dehonglwch hyn ddysgedi grai, rhyfeddu mae'r cenhedloedd. Pa fodd gallsai mair ei gynnwys ef na chynnwys nef a nefoedd. Dyw mawr, creawdwr dŵr a thir i gael ei wir genhedlu, gan forwyn wneithbwyd ganddo'i hun, fy enaid sy'n rhyfeddu. Mae holl doethineb Duw ynghyd yn cwrddid yn ei berson. Nid rhyfedd bod myrddiennau'r nef yn ei foli ef yn gyson. Roedd doniau'n Duw i gyd fel môr, dy gyfor heb ei rhifo, gynt oll ynghyd, ond yr awr hyn trwy'r Iesu yn disgleirio. O arglwydd, da ni yn diolch bod yr hyn oedd am ganrifoedd ynghyd y dirgelwch mawr wedi cael ei ddatguddio ym mherson dy fab Iesu Grist. Helpa ni trwy dysbryd i weld o yn gliriach, yn hyfrytach. Helpa ni i gael yn ysbrydoli i fyw ei glod o, yn cyffesu'n pechoda ac yn dibynnu ar ei ras o, ond yn ei amlygu o yn bywyd, yn geiria. Arglwydd maddau ni pan ydyn ni yn methu, ond arglwydd byw ha ni i fyw dy glod di, yn amlygu Crist i'r byd sydd yn ei angen o fel ac yr ydyn ni i angen o. Bydd hefo ni rwan wrth i ni adael, a boed i'r ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fod gyda ni oll, o'r awr hon hyd byth. Amen.